Khurumjari mayam channel sibu yengbiriba ichinausing channel singi maikaidagi taram nausari masidi tharoi thongbagi recipe tawjage tharoi se sing hapsanjare aduga tharoi ga hawai maraga tingbaga tawjare ado aigi oinadi masigi tharoi thongbase alu haptre alu adum hapchallaga thongba jaye moningai aduga tharoi se koina fulpol oiraga ngobirani ngораga thum khara hasangani manungda thum chamladi tharoi jo adum hawrani aduga tharoi ngobasu loisille aduga koina iron thoani thum morok adai ngari machu adumaina adum maroi khara hapchallaga adum iron tho matungda koina ngasai ngौखिबा tharoi do mo hasanbirani hasanbire hairaga koina ukhaibirani sana ukhairaba matungda dum su thambirani thambiraga thum morok krikra noina chapchana changnaba haitare andiki dui matungda thau sanjere thau haire thau hairaga hajiti maroi thadarasi maroi mapang leijare ahambada dum jira hana thadajare jira thada matungda tejpata thadare duga tillau asoiba kha dum thadajare duga mu koi chanam asuba duga thare duga singbi yaure koina tharoi si masaka chinaba soibum natragana khamian sin badum hapiba yaye haigi masigi soibum oina hapjare soibum khara loksunjaraga hape iromba koi thau je maroi mulamina iromba se mu tharoi iromba hapsunjare jano khairani aduga sawhallaga matungda maroi mapang tawre adumaina koina thangningba maroi makhal dum thakpa yare ai hairipok khara thaksinbane adagi tilok chanam khara aduga upadigom aduga mthrubi mana asi tharoi thongbagidi yamna chanaba maroi makhal amane adum hapsanjare aduga na okhaire tharoi thongbase ade fajana ngak maroi mapang hapchalaba matungda ngasigi tharoi thongbase loisinjare ngasigi aigi tharoi thongba recipe se mayam adum pamba yaubiradi like comment share tawbiramo thank you mayam